Wit jim dat net allinnich wy moaie keunstjes kinne, mar ik sei it eigentlik al krekt al, beesten kinne it ek hiel goed. Hè? Ik ha in beest meinaam. Wat is dat? Oh, wat bist doe lekker sacht. Lekker hè? Sille we sjen wat hy kin? Ja? Oké. Dêr giet hy, hè? Nou, meist him sjen litte. Hy kin op 'e teannen rinne. Sy bedoel ik. Sy kin op 'e teannen rinne. Oh, en do dochst it direkt ek. Dat kinne wy ek, hè? Op 'e teannen. Sille we it ris probearje? Op 'e teannen rinne? Op 'e teantsjes. Krekt sa as de hin. Ja, goed. Ja. Op it hiem, op it hiem rint in hin. Moatst ris sjen hoe't dy hin rinne kin. Ik rin nei dy, do rinst nei my. Krekt as de hin rinne wy. Ja, kom mar, op 'e teannen. Op 'e teantsjes. Kom mar, rinne, rinne, rinne. Ja, goed sa Silke. En Elske op 'e teantsjes. Kato. Wow. Goed zo. En no is der ek noch in oar beest. Wat foar beest is dat? Fisk. Oh, do hast ek in fisk. Do hast ek in fisk. Yn de fiver, yn de fiver swimt in fisk. Moatst ris sjen wat in swimmer dat is. Ik swim nei dy, do swimst nei my. Lykas de fisken swimme wy. Kin wol moai swimme. Troch it wetter. Der is noch in beest. In hiele grutte, dikke bear. Yn it bosk, yn it bosk dûnset in bear. Hy draait rûntsjes wol hûnderttûzen kear. Dûnsje mei my, dûnsje mei dy, lykas de bearen dûnsje wy. Hele grutte bearen. Even de hin sjen, hè? Ja, snap ik.